Sasuka kumsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka kumsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka kumsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka kumsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Usumbulela umuntu ndoda wenhliziyo enecala ngeke uthole ukuphumula. Usumbulela umuntu ndoda yona inhliziyo enecala ngeke uthole ukuphumula. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Nalapho khulunywa ngemali gcina kuchitheka igazi. Uba yikho imali, uba sikho isono. Nalapho khulunywa ngemali gcina kuchitheka igazi. Uba yikho imali, uba sikho isono. Nalapho khulunywa ngemali gcina kuchitheka igazi. Uba yikho imali, uba sikho isono. Nalapho khulunywa ngemali gcina kuchitheka igazi. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye sekuyadabukisa. Usumbulela umuntu ndoda yona inhliziyo enecala ngeke uthole ukuphumula. Usumbulela umuntu ndoda yona inhliziyo enecala ngeke uthole ukuphumula. Kade bekhuluma ngemali kwavele kwasuka umsi kumanje usefile omunye.